Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat kerodong Manfaat kerodong uh, dan sauna untuk burung perkutut uh, kesayangan kita uh, dan telah pula semoga saja kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah selalu diberi banyak rezeki diberi kesehatan selalu untuk kita semua uh, ambil sisi positifnya dan buang sisi negatifnya tentang ulasan video saya ini, ambil ulasan-ulasan yang bejajah buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini, ambil ulasan-ulasan yang uh, bermanfaat dan uh, berguna untuk kita semua, jadi uh, disini saya akan menjelaskan tentang manfaat rodong itu apa uh, dan dalam mandi sauna untuk burung berkutut untuk kesehatan burung berkutut untuk e, istilahnya untuk menurunkan birahi burung berkutut atau menaikkan birahi burung berkutut. Jadi saya akan menerangkan e, krodong burung berkutut dalam krodong kering untuk burung berkutut atau krodong basah untuk burung berkutut dan burung kering untuk burung berkutut dan burung basah untuk burung berkutut. Saya akan jabarkan satu persatu e, ulasan di video saya ini. Yang kesatu adalah E, sauna dengan e, Jadi penjemuran dengan sistem sauna Jadi penjemuran di bawah terik sinar matahari Tapi dalam keadaan kerodong Itu namanya di sauna istilahnya e, Seperti itu Jadi dijemur tapi burung kerodong Dengan pengerodongan entah itu basah entah itu kering Jadi saya akan menjabarkan satu persatu Di video saya ini seperti ini e, Kesatu adalah sauna dengan kerodong kering Jadi kerodong kering Ini ya kerodongnya kering Dan e, burungnya basah Jadi kerodong kering burung basah Dan burung Fungsinya apa? Fungsinya itu e, menaikkan birahi burung perkutut. Jadi e, menaikkan birahi menaikkan emosi burung perkutut. Jadi fungsi-fungsi pengerodongan itu lain-lain. E, jadi ada beberapa fungsi. Kalau kerodong kering, e, burung kering itu untuk dijemur. Dan dijemur ke pagi hari di sinar matahari. E, dari sekitar entah itu pagi entah itu siang. Jadi untuk sauna itu sendiri adalah e, fungsinya untuk menaikkan birahi burung perkutut. Yang kedua adalah sauna dengan. Krodong basah dengan burung kering, uh, fungsinya adalah untuk uh, membuat burung perkutut itu rajin bunyi. Jadi krodongnya basah. Yang kedua ini ya krodong basah uh, dan <tuh> burung kering. Jadi fungsinya apa? Itu fungsinya berbeda-beda. Jadi fungsinya krodong basah dan burung kering itu uh, fungsinya membuat burung itu rajin manggung, rajin gayer, uh, rajin berbunyi dan rajin uh, istilahnya gacor seperti itu. Yang ketiga adalah sauna dengan e, di bawah matahari dengan kerodong kering, e, burung basah. Istilahnya seperti itu, jadi, jadi itu fungsinya untuk e, melangsingkan burung perkutut. Jadi, sauna, kerodongnya kering, burungnya basah, itu, itu e, fungsinya untuk istilah burung perkutut menjadi langsing dan burung perkutut menjadi sehat. Burung perkutut itu e, membakar kalori untuk burung perkutut tersebut, dan yang keempat adalah suara. Sauna dengan kerodong basah, burung basah itu fungsinya apa, bermacam-macam lagi. Jadi kerodongnya basah dan uh, burungnya basah, uh, dan dijemur di terik sinar matahari, uh, itu fungsinya adalah terapi burung itu menjadi uh, tidak giras, jadi menjadi jinak dan uh, menjadi tenang dan lain sebagainya. Seperti itu. Dan pesan-pesan uh, saya jangan lama-lama untuk di sauna, jangan lama-lama untuk di bawah sinar matahari karena apa dia uh, dikerodong untuk perodongan itu uh, bisa dikasih uh, <coughs> air minum juga bisa dikasih yang bersih yang steril uh, dan makanan bisa dikasih tapi sedikit-sedikit saja dan selalu dicek dan uh, pem -pem pemberian sauna tersebut bisa diantara antara jam uh, 7 hingga sampai jam 10 siang bisa dan, dan 10 siang hingga sampai jam 12 siang bisa aja Tetap di dalam jangka waktu sauna, kalau belum uh, terbiasa sebentar saja dulu, istilahnya setengah jam dulu. Nanti ditingkatkan, nanti berikutnya ditingkatkan di satu jam, terus dua jam, dan lain sebagainya. <tuh> Jadi bertahap, jangan terlalu uh, dipaksakan untuk uh, penjemuran sauna itu dengan langsung dua jam atau lain sebagainya. Uh, dan uh, selalu ditunggu, uh, atau ditunggu diawasi uh, bila mana burung itu uh, gelabakan apa burung itu tidak nyaman uh, segera diangkat dari uh, penjemuran sauna tersebut. Uh, jadi uh, satu fungsinya itu apa tadi saya sebutkan adalah kesatu adalah sauna dengan kerodong uh, burung kering ya kan itu tadi tadi burung kering atau dan kerodong kering. Itu fungsinya adalah menaikkan birahi burung perkutut Dan ya sauna dengan kerodong basah, burung kering. Jadi Krodongnya yang basah, burung kering itu fungsinya membuat e, burung itu rajin manggung, rajin bunyi, dan lain sebagainya. Jadi rajin e, istilahnya gacor lah seperti itu. Dan yang ketiga itu sauna krodong kering burung basah. Sauna dengan e, krodong kering burung basah fungsinya adalah melangsingkan burung perkutut. Bila mana burung perkutut itu kegemukan, istilahnya. E, Gemuk terlalu gemuk atau terlalu banyak lemak atau terlalu banyak, uh, apa timbunan lemak-lemak yang di burung perkutut tersebut itu bisa di sauna, kerodong kering, burung basah, dan yang keempat adalah uh, sauna dengan kerodong basah. Dengan kerodong basah, burung basah itu fungsinya adalah uh, terapi burung perkutut biar uh, jinak, biar burung perkutut itu tambah tidak gesit, burung itu tambah nyaman, burung perkutut itu uh, istilahnya tidak kira setelah seperti itu biasanya dilakukan dengan burung-burung perkutut -burung yang baru ngombyok baru tangkapan hutan baru uh, baru mendapatkan dari alam atau uh, baru apa istilahnya mendapatkan di ombyokan toko-toko maupun uh, pengumpul pengumpul uh, burung perkutut maupun uh, penjaring dan lain sebagainya seperti itu jadi fungsi-fungsi pengrodongan tah itu sauna mandi sauna dan lain sebagainya itu uh, harus dilatih karena untuk uh, apa fungsi-fungsinya itu berbeda-beda seperti itu jadi jangan salah pilih uh, kerodong dan kita harus menentukan warna kerodong yang kita sesuaikan diusahakan warna kerodong itu yang uh, cerah dan tidak menimbulkan burung berkutut itu stres misalnya uh, bisa warna putih putih cerah polos bisa warna uh, biru biru laut bisa dan pokoknya warna-warna yang cerah dan bisa mengakibatkan hati burung berkutut itu nyaman seperti itu Uh, dan selalu di uh, perlu digarisbawahi untuk mandi sauna atau uh, penjemuran sauna ini uh, harus dilakukan dengan uh, istilahnya itu sangkar yang selalu bersih diwaspikan setiap hari di bawahnya tidak ada kotoran tidak ada udara-udara uh, uap-uap -udara, kotoran yang naik dan bisa mengakibatkan burung berkutuk itu malah tambah serak dan lain sebagainya. Jadi, untuk makanan selalu bersih, minuman selalu bersih, dan baru dimandikan, maupun ma uh, dengan terapi sauna atau penjemuran sauna seperti itu. Dan untuk sauna dengan kerodong kering dan burung kering itu uh, meningkatkan birahi, perkutut, uh, selain itu juga memaksimalkan volume. Uh, jadi, untuk burung kering, uh, kerodong kering. Uh, burung kering itu bisa memaksimalkan volume burung perkutut tersebut pas waktu pencemburan ini uh, sebentar saja jangan banyak-banyak uh, karena apa karena dalam posisi rodong kering burung kering itu uh, dia di dalam rodong itu dia otomatis kan pengap dan dia akan mengeluarkan uh, istilahnya cairan-cairan uh, atau lendir-lendir di tenggorokan uh, ke paruhnya dan dia akan menetas menetes di bawah landasan sangkar dia akan istilahnya gurah secara sauna kerodong kering burung kering dan dijemur eh, tapi jangan lama-lama bertahap dan konsisten seperti itu dan untuk sauna krodong basah burung kering di kerodong basah burung kering berputar bisa mengakibatkan rajin bunyi rajin manggung di setiap harinya dan merasakan sensasi sejuk merasakan sensasi sejuk eh, tetapi juga ada sensasi panas di tubuh burung perkutut tersebut, e, seperti itu. Dan yang untuk e, sauna, kerodong kering burung basah ini sebaliknya, tadi kerodong kering burung basah bisa membakar lemak burung perkutut tersebut hingga menjadi burung perkutut itu langsing, bisa menjadikan burung perkutut itu gesit. Apa istilahnya, e, tidak kegemukan dan e, profesional, tubuhnya e, akan singset akan kenceng, dan lain sebagainya, dan membuka pori-pori kulit e, burung perkutut dan bisa mengakibatkan uh, mabung atau mabung sempurna tidak tambal sulam istilahnya tiap hari tidak netes bulu kiri bulu kanan atau bulu dada bulu sayap bulu ekor itu satu persatu tidak jadi akan mabung sempurna istilahnya mabung sempurna itu brodol sempurno brodel yang sempurna jadi brodel yang eh, bersamaan seperti itu, jadi bisa menggunakan sauna krodong kering dan burung basah, seperti itu dan untuk eh, suara kro apa, untuk sauna krodong basah burung basah seperti itu, dan di bawah terik sinar matahari, perkutut yang eh, mengakibatkan burung-burung itu jinak, burung itu, itu, itu tidak eh, giras tidak ngelabak, perkutut eh, itu jadi tenang dan lain sebagainya, jadi seperti itu, dan harus selalu diawasi. Pesan saya selalu diawasi. Dan sangkar telah selalu bersih. Dan bertahap dan konsisten. Masalahnya apa? Kalau uh, tidak konsisten, itu uh, perawatan atau sia-sia. Jadi uh, perawatan sia-sia. Jadi harus diawasi saat penjemuran, entah itu dari benda-benda uh, di sekeliling, entah itu dari motor, uh, lalu lalang keluarga, entah itu uh, dari kucing, entah itu dari ular, dan lain sebagainya dan selalu kerodong itu selalu diusahakan dan harus dah harus itu kerodong itu bersih dalam keadaan bersih baru di sauna seperti itu dari penjemuran sauna jadi manfaatnya manfaatnya penjemuran sauna seperti itu jadi selain selain dari faktor perawatan tah itu pengembunan tah itu, eh, itu perawatan penjemuran tah itu perawatan mental dan lain sebagainya. Ada juga perawatan sauna, sauna e, istilahnya untuk kesehatan burung perkutut tersebut. E, tetapi di sini banyak yang kurang tahu atau banyak orang yang tidak tahu seperti itu. Jadi saya jelaskan sesuai dengan pengalaman saya pribadi semoga saja bermanfaat seperti itu. E, jadi e, di sini saya akan menerangkan e, untuk e, seperti saya ini dengan pola-pola e, seperti itu saya berhasil untuk dan <tuh> Sesuai ini, saya akan menerapkan lagi dengan proses-proses selanjutnya, dengan dengan trik-trik selanjutnya, tetapi dengan keadaan burung tetap sehat, tetap uh, bugar, tetap mau rajin manggung. Seperti itu, uh, kalau kita konsisten dan rajin, insya Allah uh, akan membuahkan hasil yang maksimal dan akan membanggakan uh, untuk majikannya, untuk membanggakan uh, istilahnya pemiliknya. Seperti itu bisa dilakukan dengan sauna-sauna sederhana, istilahnya dengan. Uh, burung-burung, entah itu burung ambioan, entah itu burung tangkapan hutan, entah itu burung rumahan, entah itu burung lomba, dan lain sebagainya. Dan yang terpenting selalu diawasi, jangan terlalu lama, uh, jangan terlalu berlebihan untuk uh, penjemuran sauna atau memandikan sauna tersebut. Uh, secukupnya saja dan selalu diawasi, seperti itu. Jangan ditinggal pergi, ditinggal kerja, dan lain sebagainya. Karena kalau burung pas di sauna ditinggal pergi itu, uh, dia akan akan kepanasan di dalam kerodong pas waktu dijemur dia akan Uh, mati dia akan sakit dan lain sebagainya jadi harus selalu diawasi seperti itu semoga saya bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini uh, semoga saja bermanfaat ulasan saya ini uh, ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan saya dan ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Uh, Semoga saja uh, Kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan kesehatan selalu dimudahkan dalam segala hal, dalam segala urusan, uh, dilancarkan rezekinya, uh, dan diberi kesuksesan selalu untuk kita semua. Uh, salam rahayu, salam Komania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam binika tunggal ika, salam kekeluargaan, salam Komania, salam uh, perkutut mania, uh, dan terlebih apa saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.